Ta songnai tongo. Haino hai lamsogo tei waisa ani kwtal video o. Jotono phung kaham haino hai teisa. Tamoni hinkhe tabuk hinkhe ang phungni bwchaui akonwi wa gada rok manwi rok hui akonwi tabuk hinkhe video chengnani phaijak ma phaijak sao kata. Khe tamoni phungo muya chakhwi chanani hinwi tongo, yong hinkhe wasol kwkha jatni muyano phaiwi khugwi tongo. Hinkhe tabuk ang mo sejna bwthai ko bura bura wng tongma khe aroni sejna bwthai tam phaisi paikha ta. Ga sejna bwthaino khagwi miya baba tam phaio hinkhe ta abo bai muyano chakhwi chana sab sabo sejna bwthai bai muya chakhwi cha comment khai sadi. Ang le belai no thokjago. Norok bo de thokjak comment khai sadi do. Tabuk hinkhe ang swnamnani bagwi eko bisi kwrwi hinkhe o thaini thaitham tongo hinkhe baba tam phaisi paikha rai thangnai teibo hinwi aboni bagwi ang tabuk swnamnani nai tongni paithak jora ani video no. Khukchi manliya mo pura wngkoi thangbai khe tam hinani kaksi thangbai ko tei haikhe bwchwlwi kuk thangbai tang khainsa mo tabuk. Aswk kukliya tabakha phatisi thangbaio. Tabuk hinkhe eko ang sejna bwthai khugwi tongo, hinkhe mono tamo hin sanani do, o bukur khuka hinkhe baksa joto swrai swrai khe thangya do, kaisa twngsa twngnwi bukur tong rwgo, hinkhe aboni bagwino amo kunu dengno khadwi khano saimanya wngwi tongo, hinkhe haiphano swngnai kha yongno kunu wngya hin sao, hinkhe chakhwio hinkhe kisa tiya bara riliya, hinkhe chenga chunga wngnai hin sao ta, belai mun thangani hinwi chathokniya muya rok hinwi, aboni bagwi chakhwio hinkhe kongnwi kongtham rikha, hinkhe tei mono ang thok bai songwi tabuk chanai ta, tomato rok akono khe eko khuka mo charta se khuku. I bukur kisa kisa tongo eko mono sao eko mono khibna se nangnai hai chaku bai rogwi de khibna nangnai saimanya ta. Nai tongni paithak jora ani video no do. Mo hinkhe eko yong muya kwkha jat, agwi sorry wasol kwkha jatni muya no phaiwi chakhwi chanani hinwi tongo, yong khai songnai ta mono. Akrang swkang thogo baji sina nango. Masala kisa, masa, masa liya. Jira kisa. Aro suti kisa. Mo hinkhe moso kwtwi. Akrang kol gadi. Akrang swkang baji ya hinkhe thok yang jogang. Eko, ano khe tamo tongnai khe. Oro hwnkhe piyaj bikhun berma mangno. Tabuk hwnkhe ang khichon sinai eko. Tabuk hinkhe ani mui eko mun thangkha, 90% no munkha. Tabuk hinkhe tola o kisa bwtwi riwi kisa halka sa khe kari sinai khe. Thogano hai leng tongkha khe tongo saimaliya. Eko ani bwkha twi narwk tongo. Drum rok sui, gola rok. Mo hwnkhe ani bwsaini mairang, bo khe sejna bwthai chaya do, hwnkhe chakhwi rijak bo riliya, hwnkhe mo khe ani mairang. Eko mo khe sejna bwthai bai muya chakhwi, sejna bwthai aswk riliya, hwnkhe mo khe sejna bwthai, alu, akran, tomato. Chani gana. Thoka. Ta sejna bwthai chani do. Sejna bwthai khe belai ragwi thokliya aswk. Wngkha ta o bisingni kwrak kwrak tam chere chere wngo. Chakhwi khe. Chakhwi khe pura fantastic wngkha. Tal maisa phunukgwi nungna. Ba, mo mui rok bo thole thok bai kha do, hai phano sejna bwthaino naislemani thani o kosto kosto khe saijak kha, tamni hinkhe nailai do, thokma khe thoka mui do, hai phano sejna bwthaino atwkhe soton soton warwi chana muchungmani do, hwnkhe bwchwlwi se gere gere wngwi aswk bura wngkha, thos thokliya sejna bwthai khe, hwnkhe o bini mui peda rok khe to akran rok tomato amorok khe thok do, tob sejna bwthaino warkha hwnkhe chapra pra hai se ma tongjak sio, hwnkhe muiya chakhai bai simi mai swprak hai se thok sukha aswk thoka aswk thoka norok chai manai khe samanano norokno thokai se ang. Aswk thoka. Hwnkhe ani bwsai video khai tongmani bobo chana muchungjak wngkha wngkha se hin tongsio. Haiphano abo nono khna riliya do. Omo wngkha kubui kok. Kai nai tongni paithak jora ani bwsai chamani bo nongno phunuknai. Bo muida thoka sara. Thoka. Kubui kubui da. Kubui no. Nga ta mai paya khosa. Kutung. Ang kwbang kwbang khe dadi hwnkhe hwnkhe thogo hin saimane. Gumuya dadi. Jikhe maisa thok ek bo thok tok tok khe chadi. Thok ya phano ani muino thok ya hinta hindi do. Thok ya phano. Ang swngjak no kwnwi kwnwi khe macho. Waisa phano jada phano thangkha hinkhe bo baire rok thangjak hinkhe simi se ang maisa sogo. Hinkhe Aboni bagwi no chwng bihik bwsai rok hwnkhai sob somoi no kwnwi kwnwi khai maisa nung olo time mayani, time mayani bojolo hai da time mayani khai time mayani jora. Time manphuru hwnkhe bihik bwsai rok sob somoi no kwnwi kwnwi khai maisa lai nango. Yang hwnkhe bo jang khe yang mwkhang nahalai lai khe chalai tong ta. Tamo, tamo, ya, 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 ya. O, ya, ya. Tabuk hinkhe chwng bachwi sorop phaijak, phungni akoni mai chawi akoni bang aro se phungni wngkha tamni saima miya watwi wawi sal thanda wng tongkha tongthok ta ekdom sari khaiching tongsio. Hinkhe tamni hinkhe dalang khe tongthokjagwi khaprum thanda wngjakha ta aswk satung satung khaprum bai ayang waisa ayang waisa khaprum watwi mang se wng tongsio. Tamo yaya yaya tamo yuyui. Hinkhe norok bai ang next video o malainai tamni hinkhe ani video oro no mwthangna nangsinai. Aswk video rok logri mangra tini ani time se kwrwi kha. Hwnkhe tata bye bye next video malai.